Kuda mana? Kuda mana Tuan tunggangi? Kuda putih. Kuda putih di dalam kandang. Bhinar kabbhi. Janda mana? Janda mana Tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Tapè nèka Bhângkalan. Janda sè lo' padâ nèka janda Bhângkalan. Sè èbeddhâ'i mowana tho', bu', lè'èrra celleng. Nèka Bhângkalan, mon è por-dâpor padâ, Ka'. Celleng kabbhi dâ' iyâ, adâ'. Adâ'. Adâ' potèna sakalè. Kodhu ghi' wayah emba' molèna ko'. Iyâ, mon sè ngamba' janda èlang ghibâ molè bi' ko' aghâbây. Jhâ' nantang mon ka Bhângkalan, yâ. Ta' mon Sumenep, omong kerosin haram ta' kèra arajhi polè, kassa'. Kèng mon Bhângkalan jhâ' patabâri, Ka'. Sapora, sapora kèng ngabâlâ, Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa arajhi duwâ', Ka'. Empa' sè biyasa. Langkong. Mon kerosin ta' kèra. Termasuk kelompok takwa, kassa'. Tako' ka sè towa. Mon Kholil Yasin rè jhâ' tang ghulâ tawakal, Bu'. Tako' ka sè towa kèng maburu akal, jâna. Pangajiân duwâ' ro kabâlâ empa' pa' malem ta' molè dâ' iyâ. Berkat ro ghâbâyaghi ka sè ngodâ. Molè ka roma sè towa ta' curiga, jhâ' berkat cokop empa'. Mè' kabâlâ, kan. Banas, banas. Arè soro molè kadâ', arè, arè. Arè, arè. Jhâu romana, nè. Panitia ta' langkong nyarè'aghi sepeda, panitia. Bahaya, co-ngoco, jiyâ. Di, di, mana di? Sè nyoro-nyoro sapa ghellâ' sè paling? Apa? Korang 15 mennit. Hah? Dâremma? Sajjhâm? Èngghi, patoto ka sajjhâm. Bu' sè sajjhâm, korang 15 mennit. Ayo. Sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu, jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng diesel bhâi, bi'. Mangkè sampè' maghrib polè, kon bâdâ solar, ta' kèra matè, jâ. La pèrengngaghi, dud, dud, dâi. Jhâ' ghellâ' polè, soro molè, buka'aghi marèna, jâ. Soro molè, ta' molè, rèya. Hah? Enjâ' ko' marè bherri' kalambhi tako' sala ghânèka. Cè' pènter, la, bherri' kalambhi kaadâ' pas co-koco. Iyâ, mon alabâ nèka la polè dhâggi' rè. Enten aman, kerosin aman. Lo' alabâna haram ta' alabâna. Tako' kalambhi pènter dhâggi'. Sè ko' nelpon apa lagghu', ibâl sè di HP ko'. Oh, mangkèn mon alabâna bahaya kalambhi rè, Ka', èngghi. Iman, paiman, bong, tèmon ollè kalambhi rè. Ini termasuk baju kerajaan. Rajâ ghâllu maksodda. Jadi, terima kasih kepada Siratul Islam yang telah memberi baju kebesaran dan telah memberi baju kerajaan kepada saya. Mudah-mudahan Allah yang membalas dunia akhirat. Iyâ, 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 subhanallah. Hah. Pon, pon, wis, wis. Ngajhi polè ghi. Dhâddhi, anapa lambâ' nèka bâkto mè' barokah, hadirin? Sementara mangkèn ka'dinto bâkto mè' èlang barokana. Tung nèka. Sè nomer duwâ' torè perhatikan. Zaman kona obâng nèka sakonè'. Orèng andi' pèssè bânnya' nèka lambâ' tadâ', Ka'. Kèng orèng mon andi' pèssè lambâ' nèka serra'. Mangkèn saarè bisa ollè sajuta. Kèng sè èpakalowar sajuta satengnga. Dhâddhi ghi' ghântong 500 mangkèn. Lambâ', bu, bhunten lambâ'. Lambâ' nèka orèng andi' obâng nèka malarat sè andi' ajuta'an, Ka'. Èngghi. Kèng makè andi' 10.000, 30.000, mon karo 3 bulân, pagghun obâng nèka. Tapè enten odi'. Tapè enten bi' biyasa nèka. Enten ta' kakorangan. Mala lambâ' nèka sè hebat dumpit, Ka'. Cè' bâdina adâ, yâ. Ajâ ghellâ' polè, Ka', nèka. Tèdhâ, konè'è pottrana, tè, kaulâ ta'. Bâkal èngghi, sapora, bânnè kan dâ' rusu, rèng lambâ' kan, bâkal ta' andi' dumpit, mon mangkèn kan dumpit, rè. Kèng pèssèna terapas, lambâ' ta' adumpitan, Ka'. Sabâ' dâ'. Mala mon seppo lambâ' lakar la bâdâ salèrètna, lakar cekka' è dinna'. Ongghuwân, Bu. Kèng lambâ' makè obâng è sabâ' è dinna', anglo' pas kor ngala', Bu, mon ngala' roh ngalèng ka budina roma, dâ' iyâ, pas. Kan èngghi, kan? Mon mangkèn, ya Allah, bânnè pèssè sè sabâ, Ka', kaulâ pidato, roh. Yâ, dâ' kaulâ nè'-binè'an. Kaulâ apidato ollè satengnga, ana'na pas nangès. Oe, oe, oe. Èkaloppaè jâ' bâdâ kaulâ, Pak. Sè aghellâ' rèya, rè. Kalompo' sampèyan. Yâ, kaulâ, alhamdulillah, jâ', rè. Jâ' rèng ta' nyarè kèng yâ enggak, kaulâ. Yâ, masa kaulâ pas pidato, hadirin hadirat muslimin muslimat, pas meddhem adâ' iyâ, ku, paddhâng, ku. Yâ, biyasa, hadirin hadirat. Molè ro kaulâ, alhamdulillah, dhâddhi tang mata cè' paddhâng adâ' iyâ, ko'. Lambâ' makè nyabâ' obâng, ghellâ' non, ghellâ' non, makè sabâ' è kantona, Ka'. Lo' pas kor ngala' lambâ', buru rèng lambâ' nè mon ngala' pèssè, Bu. Ngalèng ka budina roma, ta' èpatao. Bhender. Jâ' lambâ' lakar kèng ta' andi' dumpit jâ' è zaman kona, hadirin. Mangkèn makè ta' nyabâ' pèssè, Pak. Wah, makalowar bhegghân. Hahaha, iko. Arè kakè sè èkoca' rèya. Bânnè ta' ollè nyosowè è bânnya'na orèng, topowè, Bu, mon nyosowè, Bu. Topowè dâ' iyâ, rè. Bânnè, Pak. Tor kadhâng èbâlâi alabân, topowè arapa, Bu? Sapa sè ngabâs jâ' la kèro', Lè'? Bânnè urusan tennyeng, sè ngabâs jhu bânnè mahromma, Bu. Mala dâlem kitab fikih nèka, parkara sè haram ètèngalè nèka, "Ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Ketika asambhung haram ètèngalè, makè apèsa ètèngalè haram. Obu'na sampèyan nèka èketthok, pas èpatao ka ghulâ. Orèng ta' onèng ghulâ, coma ngatèla' obu'na. Haram ta' ollè, hadirin. Jelas, sakèng berrâ'na aurat nèka. Obu'na sampèyan ketthok, pas patao ka ghulâ. Orèng ghulâ ta' onèng ngatèla' obu' ngetthok. Haram. Karna kaidana, "Ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Mon asambhung haram èjhelling, makè la apèsa bâdâ haram èjhelling. Marè obu'na èketthok, lem-malem empèyan pas èkabin bi' ghulâ, dhâddhi binè ghulâ. Kan halal makè obu'. Obu' ghellâ' sè èketthok kassa pagghun haram bi' ghulâ èjhelling, Ka'. Karna sè apèsa dâlem kabâdâ'ân haram. Dhâddhi sè halal karo sè andi' obu', mon obu' pagghun haram. Sakèng dhâri berrâ'na aurat. Mangkana tè-ngatè mangkèn, tè-ngatè, hadirin. Tè-ngatè. Mangkèn zaman nèka ghilâ sanèka bâdâ rèma, coma usahakan ma'lè ta' ghulâ bân ajunan sè calaka. Ma'lè ta' ghulâ bân ajunan sè cobâ. Mandhâr bi' Allah. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Mon èsoro bhâghus kabbhi ta' bisa, jhâ' la sèna alam, Ka'. Jhâ' tellor sapatarangan bhâi bâdâ sè samburughân. Èngghi, kan? Tapè kan sè palèng penting, jhâ' sa'-bisa'a bânnè ghulâ bân sampèyan sè samburughân. Mon èsoro beccè' kabbhi, ta' bisa. Jhâ' la sèna manossa. Ta' bisa. Jhâ' Allah aghâbây naraka, Allah aghâbây sowarghâ. Mon bhâghus kabbhi, sapa sè entara ka naraka rowa? Kan èngghi. Sadhân bhuntenna bânnya'an bhâghussa sanèka lho. Mon la bânnya'an bhâghus, jhughân lagghu'. Sè ta' bhâghus, kassa pas ta' noro' ka sè bhâghus, pas salamet kèya. Èngghi mandhâr ta' obu'na nèka. Por-dâpor nè. Dhâr bi' Allah pagghuna saè, amin. Dhâr bi' Allah pagghuna bhâghus, amin. Dhâr bi' Allah pagghun istiqomah è dâlem kasaèan, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân saè bi' Allah èjâgâ, dâlem kabâdâ'ân bhâghus kaulâ bân ajunan èjâgâ. Amin. Pon, tadâ' bâli polè. Lambâ' lako bânnya', tapè bâkto baro. Lambâ' obâng sakonè', tapè obâng barokah. Mangkèn obâng bânnya', kèng ta' èpangghi ro-moro, tadâ', korang, to', padahal pèssè bânnya'. Ma' bisa. Sè terakhir, sè nomer tello'. Lambâ' orèng alèm dhiddhi', tapè orèng bhendher bânnya'. Mangkèn, bânnya' orèng pènter, tapè orèng ta' bhendher bânnya'. Nèka kan bâkta bâlik nèka, Ka'. Lambâ' rèng alèm, malarat lambâ' rèng alèm, ya hadirin. Malarat. Sapora, dân kaulâ bânnè tahqir, dân kaulâ bânnè ngènthèngngaghi. Bahkan lambâ' sè bânnya' dhâddhi bhuju', kassa bânnè orèng alèm tor kadhâng bânnè. Mangkana nyamana bhuju' kan bânnè-bânnèyan lambâ' kan. Bhuju' Batu Ampar, bhuju' Calathong rowa. Bhuju' Calathong. Èro ajâgâ Calathong bi' ghuruna ajâgâ, dhâddhi bhuju', bhuju' Calathong. Bâdâ bun bârâ' nyamana bhuju' Lancèng. Ghi' ta' abinè matè, dhâddhi bhuju', bhuju' Lancèng. Bhângkalan bun tèmorra bâdâ bhuju' nyamana bhuju' Tokang. Lako nokangè, hadirin, matè dhâddhi bhuju', bhuju' Tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakènga odi' lambâ', makè ghulâ dhâddhi bhuju'. Bhuju' kènè'. Makè kènè' ta' kor ghârrâ, Bu. Maksodda sehat. Ajiyâ polè jâ' ka' ngoco jâ. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè ta' langkong jâ' bâgi entar nèka, ghi. Talè'è ka bhungkana ajheng bhâi ma'lè, Pak. Torè. Anapa mè' bisa sanèka, torè? Nèka pastè bâdâ sè konslet, hadirin, pastè bâdâ sè lopot nèka. Lambâ' kalakowan bânnya', bâktona serra. Lambâ' dhunnya dhiddhi' tapè barokah. Lambâ' orèng alèm sakonè' tapè dhunnya bhendher. Mangkèn sabhâligghâ, tapè ma' laèn ma' ta' padâ ampon. Apa-napa? Tadâ' perhatikan. Anapa kabbhi? Perhatikan. Sèttong ternyata kuncina. Sèttong ternyata jawabanna. Karna mangkèn ka'dinto orèng antara sè paddhâng bân sè ta' paddhâng ka'dinto lebbi tako' ka sè paddhâng. Antara ka Allah bân ka manossa, mangkèn bânnya'an todus ka manossa. Bhender? Antara ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV mangkèn nèka. Padahal, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Kecuali manossa nèka bâdâ Raqib, bâdâ Atid. Lakona apa saos ètolès. Kèng mon karo èkabâlâ malaèkat sè ajâgâ pagghun mellèng. Coba bherri' bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV." Aman ta' èlangan, Ka'? Kèng mon èkabâlâ bâdâ Raqib Atid, nya' lettèk bânnya' èlang è toko, ro. Aghellâ' sampon ngala' nya' lettèk, rè. Bhender. Mangkèn nèka orèng ka peraturan bân ka polisi, tako'an ka polisina. Padahal la èkabâlâ bahwasanya setiap kelakuan mubah, kalau yang memerintahkan itu umara, hokomma wajib. Bagaimana hukum pakai helm? Ahelman nèka parkara mubah. Kèng mon èparènta bi' ulama, napa? Bi' pamarènta, dhâddhi wajib hokomma, hadirin. Dalilla, tèngghu neng bab salat istisqa. Di salat istisqa nèka, dhâddhi mon pas nyarè ibarat masalah, bagaimana hukum carè helm? Nèka makè mokka' kitab rajâ nga' napa ta' kèra bâdâ. Ènggi. Alladzina yattakhidhunal hilma. Apa hilma? Helm jiyâ. Adâ'. Ènggi. Makana satrè nèka èbâdâi bagaimana cara mencari ibarat, bagaimana hukum memakai helm? Wajib. Apa napa? Karena setiap kelakuan mubah otabâ sunnat, mon èparènta bi' imam, hokomma dhâddhi wajib. È kamma kètabbhâ? Tèngghu neng kitab fikih, tèngghu neng Baijuri, tèngghu neng kitab I'anatut Thalibin, bukka' bab salat istisqa. Ketika è salat istisqa seorang pemerintah menyuruh kepada masyarakat, "Sampèyan apasa sonnat ghâllu tello arè." Apasa nèka sonnat, kèng mon sè marènta imam dhâddhi wajib, hadirin. Jelas? Padâ bân ahelman nèka, kalakowan mobah. Otabâ coma dianjurkan, kèng mon pamarènta sè makon, dhâddhi wajib. Jelas? Tapè mangkèn kan ahelman nèka sè tako' mon bâdâ polisi, mon adâ' polisi, enjâ' lo' tako'. Sè la ta' ahelman ghuncèng tello', lampu mèra ghi' narabâs. Polana ta' ngatèla' polisi, marè nyabrang. Prit, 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 minggir, Mas, minggir. Dhi kamma sampèyan? Por-dâpor, Pak. Sampèyan ta' tao asapèdaan, ghi? Tokang, Pak. Sampèyan tao peraturan pakai sepeda? Tao. Sampèyan tao kalau lampu merah gak boleh nerobos? Tao, Pak. Sampèyan tao ini lampu merah? Tao, Pak. Kok nerobos? Saya tidak tahu di sini ada Bapak. Kan nèka masalana ghulâ bân sampèyan mangkèn. Dhâddhi mangkèn ka'dinto akhir zaman, anapa mè' laèn bân lambâ'? Karna manossa ka'dinto, dâ' ka parkara ghaib ka'dinto mangkèn bâk molaè èlang, hadirin. Mangkana, kemarin-kemarin, ka'dinto, insyaallah ajunan toman mèrengngaghi otabâ toman nèngalè bâdâ video, sè è dâlem video ka'dinto menceritakan atau menayangkan tentang siksa kubur, hadirin. Jadi, di Eropa dan di Amerika melakukan penelitian, mic nèka sensitif mikrofon atau mic sè palèng sensitif nèka èsabâ' ka dâlem tana, sè tanana ka'dinto è sakètarra bâdâ kobhurân, dâri mic nèka bisa direkam orèng è lem kobhur sè acerrèng, hadirin. Nèka diumumkan nèka. Di Facebook nèka diumumkan, di YouTube sampè' mangkèn mon terro onèng sampèyan bukka'. Coba pembuktian siksa kubur sanèka lho. Otabâ tèngghu sampèyan suara jeritan orang yang sudah mati. Akhèrra dâri mic ka'dinto, hadirin, pas èkèdhing orèng lem kobhur sè acerrèng. Allah, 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 sè acerrèng sanèka. Ca'èpon Kyai Haji Najih Maimun, dân ghulâ toman mèreng saka'dinto. Hati-hati, ini seakan-akan ada pendangkalan keimanan. Tè-ngatè, jhâ' kor-mokor parcajâ. Nèka seakan-akan kèng manèngkè'a imanna orèng por-dâpor. Bâh, mè' manèngkè'a. Kan sajân bâdâ buktèna jhâ' lem kobhur ka'dinto amonyè. Berarti kan sajân jelas jhâ' bâdâ sèksa kobhur. Èngghi lakar. Tapè seakan-akan ghulâ bân sampèyan parcajâ dâ' ka sèksa kobhur gara-gara mic bânnè marghâna hadis Kanjeng Nabi, bânnè marghâ dhâbuna Allah. Sehingga ghu'-lagghu' ketika bâdâ bhârâng ghaib kodhu bâdâ buktèna ghâllu mon terro parcajâ'â. Mon tadâ' buktè, pas ta' parcajâ. Tojjhuwânna seakan-akan ghântheng, tapè èssèna bahaya. Padâ bi' nèka, bahwa ta' sadhâjâ kalakowan bhâghus nèka tojjhuwânna bhâghus, Ka'. Ghulâ serrèng acarèta. Ada sahabat Nabi Muhammad nyamana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau nèka ta' nèngalè, towa, buta, kadhibi'. Sèttong bâkto ijin dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dân ghulâ nyo'on èdhi ta' abhâjângnga ka masjid, abhâjângnga è compo', karna ghulâ ka'dinto buta, towa, kadhibi'." Kanjeng Nabi pas marèksanè, "Hal sami'tan nida ya Abdullah? Kakè ngèdingngaghi adzan, ya? Mon adzan è masjid kakè ngèding?" Qala, "Na'am." Ka masjid, ka masjid, ka masjid Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka adhungkedhân, hadirin. Sèttong bâkto è tengnga jhâlân labu, Ka', dhungkeddhâ ghâgghâr, orèngnga labu, dâina loka. Marèna labu nèka, Ibnu Ummi Maktum bân abhâjângnga ghu ta' bâdâ sè nonton. Di romana bâdâ sè nonton, ghibâ ka masjid. Marè abhâjâng bâdâ sè nonton, ghibâ ka romana. Lèma bâkto bâdâ sè nonton malolo. Akhèrra Ibnu Ummi Maktum atanya, "Sèra sampèyan sè nonton ghulâ nèka mè' cè' bhâghussa? Ghulâ malessa dhunnya ghulâ ta' andi'. Kèng karna sampèyan nonton ghulâ abhâjâng lèma bâkto, ghulâ malessa du'a. Sèra nyamana sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghina?" Pas ngoca' sè nonton nèka, "Ta' osa du'aaghi, Dullah. Engko' ta' parlo du'ana kakè." Bâ, ma' sombong, sèra sampèyan? Engko' jâ Iblis. Bâ, ma' bâdâ Iblis nonton rèng abhâjâng? Masa' Iblis nonton ghulâ abhâjâng lèma bâkto? Iyâ, kakè enga', yâ. Kakè ri'-bâri'eng gara-gara tadâ' sè nonton, kakè labu. Kakè sè labu jâ polana kèng abhâjângnga. Dusana kakè bi' Allah saparo èpatadâ'. Mangkana bi' engko' ètonton kakè kèng tako' labu polè. Mon sampè' labu polè, dusana kakè adâ' sakalè ghemmet. Paham? Nèka lakona bhâghus, tapè tojjhuwânna kalèro, hadirin. Padâ bân ghi' bhuru bisa mendengar suara jeritan alam kubur. Wah, bâdâ sè èvideo di alam jauh, pas sampèyan parcajâ. Oh iyâ, sèksa kobhur bâdâ. Makanya nyebut ulama, hati-hati, seakan-akan ini ada upaya pendangkalan keimanan dâ' ka parkara ghaib. Sehingga kaulâ bân ajunan sè yakinna dâ' dhâbuna Allah, sè yakinna dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, kodhu èbuktèyaghi ghâllu. Mon ta' abhuktè, pas ta' iman dâ' ka dhâbuna Allah bân ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Padahal secara konsep kaulâ bân ajunan ta' parlo bhuktè nèka, Ka'. Ghân Kanjeng Nabi la adhâbu, "Min fitnatil qabri wa adzabih." Kaulâ bân ajunan ampon iman bân ampon parcajâ. Ta' parlo bhuktè, karna keimanan ka'dinto ta' parlo èbuktèyaghi, hadirin. Karna mon iman nèka èbuktèyaghi, ta' ètarèma imanna sampèyan, Ka'. Mon parkara ghaib nèka èpapaddhâng, imanna sampèyan tadâ' paraddhuna. Iman nèka parcajâ ka sè ghaib. Mon ghaib èpapaddhâng, imanna sampèyan ta' afaèda. Anapa? Iman nè parcajâ ka parkara ghaib. Mon paddhâng bânnè ghaib nyamana. Jelas? Mangkana, anapa orèng nèka mon dâpa' nyabâ dâpa' ghân ghâro-ghâro, mè' iman ta' ètarèma? Torè. Mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr, mè' mènta sapora lo' ètarèma. Anapa? Karna dhâbuna Allah, "Wa antum hina idzin tandzurun." Karna mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr, sampèyan èpanèngalè, sowarghâ èpapaddhâng, naraka èpapaddhâng. Iman parcajâ. Ta' afaèda, Ka'. Sè parcajâ nèka lo' paddhâng. Nèka iman. Mon la paddhâng, pas parcajâ, apa sè ghi' parcajâ? Jhâ' la paddhâng rèya. Jelas? Jelas? Makè ta' patè paham, la aongghu ghâllu. Ma' lè lekkas marè. Ponapa contona? Sanèka. Nèka karna berbicara pendidikan, Dari zaman ke zaman ka'dinto ada pergeseran nilai, hadirin. Manossa nèka sajân ka budi, ka'dinto sajân aobâ. Lerres? Ta' ghetton, Kanjeng Nabi lakar toman adhâbu, "Khairul qurun qarni." Sebaik-baik masa itu masaku. Tsumma ma yali, tsumma ma yali, atau tsumma alladzina yalunahum. Sebaik-baik zaman itu zamanku, lalu zaman setelahku, lalu zaman setelahnya. Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in. Sajân ka budi, jân ta' saè, jân ta' saè, jân ta' saè. Sampè' mangkèn nèka. Nèka lakar bâdâ hadis, ya. Cuman, kaulâ bân ajunan saten-bhuntenna andi' usaha dan perjuangan untuk bisa pagghun mempertahankan kalakowan-kalakowan bhâghus sè bi' rèng seppo lambâ' èkalako, ma'lè mangkèn jhughân bisa èamallaghi bi' kaulâ ajunan. Marè, ngèrèng kaulâ bân ajunan mangkèn maèn dhing-bhândhingan, hadirin. Sè pertama, pengalungan bunga sekaligus pemberian penghargaan sebagai keluarga kehormatan Pondok Pesantren Siratul Islam, berkenan Yang Mulia Kiai Muhammad Rozin, MZ, kepada Yang Mulia Kiai Muhammad Khalil Yasin, MPDI. Abu India matè nèka, kan? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Busiri Ali Mufi, Sè dhâri Pondok Pesantren An-Nuqayah. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormatè. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Hanif Hasan, sè meskipun lèbât voice ajunan nyempattaghi molang ghi' bhuru, matta'anallahu bituli hayatih, wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatihi fid darain. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Husin Amir, ajunan Kyai Haji Muhammad Faizi, ajunan Kyai Mustafa, Kyai Haji Ghaffal Ar-Razi, Kyai Haji Mukri Abduh, Kyai Musahra, Kyai Zainul Harir, Kyai Haji Fakhiri Al-Haq Suyuti, bân sadhâjâ kyai sè laèn. Ta' mungkin dhân kaulâ nyebbhut satu per satu, karna ka'dinto terdata sekitar 29 ghuru sè rabu. Manabi èpamarè coma kèngèng nyebbhut asma dhâggi' bâktona tadâ', tapè dâ' sadhâjâ para ghuru sè hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu dâ' sadhâjâ ajunan, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ para kèyaè sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, ajunan sè molja Bapak Misbahul Munir selaku pemangku Dhisa Por-Dâpor, Sahibul Manzil wa Sahibud Da'wah, ajunan Kiai Muhammad Shadiq beserta seluruh jajaran majelis keluarga, ajunan Kiai Muhammad Rozin MZ beserta keluarga, tor jhughân ajunan Kiai Zubairi beserta keluarga, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Dan sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan dan wali santriwati tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ ta'zimi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jam'iyah Sholawat Yassir. Yassir. Jam'iyah Sholawat Yassir bân sadhâjâ sè hadir, muhibbin, simpatisan, dâ' sadhâjâ ajunan, samoghâ'â bhâdhân kaulâ bânnè coma apolong è por-dâpor, tapè pagghuna èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah sampè' ka akhèrat. Allahumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Malem mangkèn merupakan nikmat luar biasa, nikmatul ijtima'. Bân dhân kaulâ luar biasa merasa sangat tersanjung ketika malem mangkèn kaulâ èkalongè kembhâng, mator sakalangkong. Kèng ta' langkong YouTuber fotona dhâggi' jhâ' kembhângnga jhâ' panoro', tako' nyangghu matè kaulâ. Karna yang India mon èberri' kembhâng dâi almarhum. Tapè bhunten. Jhâ' ghellâ', wong. Nèka sè aghâbây nèka ta' marè 2 jam sè nganggit nèka. Mandhâr Allah sè malessa. Kaulâ mangkèn nèka sala èparèngè kembhâng, èparèngè piagam, pas sè palèng cè' anona ka pèkkèran, kaulâ èparèngè kalambhi. Kaulâ bhunga meskipun kèra-pèkkèran polana okorna rajâ ghâllu. Jhâ' kaulâ tanang kaulâ èlang karè konco' ngetto. Nèka kaulâ sossa sè molèya dhâggi' nèka. Mon pas kaulâ ghellâ' mangkata kalambhi potè, molè kalambhi arè ta' èbâghi maso' kamar ko' dâna. Kèng mandhâr ta' tangghung ajâwâb dinna' asatidna. Tor sakalangkong, dhân kaulâ bâghellâ' kèr-pèkkèran, ma' bisa cè' rajâna kalambhina jhâng kaulâ. Padahal okorna nèka ampon lastarè atanya ka nè'-binè' ma' bisa kalèro. Dhân kaulâ onèng jâwâbânna ketika afoto asareng, ternyata kerozin rasobbhâna coklat. Berarti dhing kerozin sè èbâghi kaulâ nèka. Dâ' wah rèpot, mon ghâdhuwânna kerosin sè èbâghi makè èco-koco ghellâ' ta' bisa ajâwâb ghulâ. Manglo kala' ghulèdhâr-ghulèdhâr bi' kerosin. Kan èngghi ghellâ'. Maru' mangkèn ghulâ pidato kala' ghântheng. Iyâ, lo' pa-apa la marè soko' kalambhi lo' alabâna ko'. Alangkong kerosin. Jangan, jangan, jangan. Jangan ngaku tampan. Kalau kau belum menikahi janda pirang. Memang Kholil Yasin mukanya pas-pasan, tetapi janda yang naksir sudah tiga orang. Ca' kopa'. Arè ko' ngètter ta' ko' molèna ghi' toko nè bâbâ nè. Yâ, ora kèya. Entar bulân marè bherri' kalambhi anu bulân. Yâ. Terros sakalangkong nèka. Koca'. Koca' èparèngè kalambhi èsalènè, kèng èsalènè tengnga jhâlân tako' ta' nyapo' ghulâ ghellâ'. Bi' Kè Ubay haramè petthal è tengnga jhâlân ghulâ. Antarè bukka'-bukka' dâggi' tako' ta' nyapo' kèya ko'. Ghellâ' abhângkang tengnga jhâlân ghulâ ghellâ'. Dhân sakalangkong jhâr apa polè la. Oke. Sakalangkong. Sakalangkong. Bâjâ' nyorot dâggi' labu. Nèka mon tatakramana santrè luar biasa nyorot. Nèka bhidhâna antara orèng makaadâ' akhlak, dhâbuna ghellâ' Kè Rozin sareng kèyaè sè nyambut bahwa akhlak kodhu èpakaadâ' ghi. Mangkana dhâbuna ulama, "Waj'al" Sapa ghellâ'? Ngamonyè ma' lambir kakè. Apa ghellâ' bulân lè'èr jâgâ. Ya. Bhunten, ta' napa nèka, ètèmbhâng kènè' ghâllu, ango' rajâ ghâllu. Mon rajâ ghâllu nèka kennèng ketthok dâggi', èngghi. Mon kènè' ghâllu nangghing mènta polè ka kanto ghulâ. Jhâ' la foto tok, Bu. Nah. Bhârengngaghi tempona anganga jâ. Sampè' kiamat anganga tok, ya. Foto polè. Yes. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon, mangkèn ngajhi ghi. Pon, nèka intermezzo nèka, intermezzo. Tenna' alabâna tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada satu ungkapan yang dinyatakan oleh Al-Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Imam Malik toman adhâbu saka'dinto, "La yasluhul amru hadhihil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Urusan ummat akhir zaman ka'dinto ta' kèra sukses. Urusan ummat mangkèn ka'dinto ta' kèra saè. Illa bima qad saluha awwalaha, kecuali menggunakan metode lama, sè metode sè cara ka'dinto toman abhâkta dâ' ka sukses è zaman kona. Kalau ummat di akhir zaman terro suksessa, mon kaulâ bân ajunan terro saèya, maka kodhu nèndhâ cara-cara kona sè cara kona ka'dinto toman ngèbâ dâ' kasuksesan è zaman dhimèn. Kadhi ponapa orèng lambâ' bisa sukses? Kadhi ponapa orèng lambâ' bisa saè? Maka mangkèn pagghun kodhu kalako. Mon lambâ' toman ngèbâ ka sukses, pas mangkèn cara ka'dinto èangghuy bi' kaulâ ajunan, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto insyaallah bhâkal jhughân sukses, akadhiyâ cara ka'dinto lambâ' ngèbâ kasuksesan è zaman sabellumma. Jelas? Makè ta' patè paham la aongghu ghâllu. Ma' lè lekkas marè. Ponapa contona? Sanèka. Nèka karena berbicara pendidikan, dari zaman ke zaman ka'dinto ada pergeseran nilai, hadirin. Manossa nèka sajân ka budi, ka'dinto sajân aobâ. Lerres? Ta' ghetton. Kanjeng Nabi lakar toman adhâbu, "Khairul qurun qarni." Sebaik-baik masa itu masaku. Tsumma ma yali, tsumma ma yali, atau tsumma alladzina yalunahum. Sebaik-baik zaman itu zamanku, lalu zaman setelahku, lalu zaman setelahnya. Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in. Sajân ka budi, jân ta' saè, jân ta' saè, jân ta' saè. Sampè' mangkèn nèka. Nèka lakar bâdâ hadis, ya. Cuman, kaulâ bân ajunan saten-bhuntenna andi' usaha dan perjuangan untuk bisa pagghun mempertahankan kalakowan-kalakowan bhâghus sè bi' rèng seppo lambâ' èkalako, ma'lè mangkèn jhughân bisa èamallaghi bi' kaulâ ajunan. Marè, ngèrèng kaulâ bân ajunan mangkèn maèn dhing-bhândhingan, hadirin. Sè partama, orèng seppo lambâ' ka'dinto lako bânnya', tapè bâkto barokah. Zaman kona, kalakowan ka'dinto bânnya', tapè bâkto barokah. Bhender. Taon 1990 bân taon 2022, bâkto ka'dinto pagghun 12 jam sèyang, malem 12 jam. Kèng lambâ' sèyang 12 jam nèka uso'eng bânnya'. Lambâ' ajunan ghi' lagghu nangghing nabu' tengghâng sè adhâ'ârâ. Karna lambâ' padi ta' patè osom. Bhender? Tengghângnga nangghing caca ghâllu. Marè saka'dinto sè ngodhi'na apoy kajuna nangghing nyarè ghâllu. Terros, sè ngodhi'i apoy mon karo satengnga jam ghi' ta' odhi', jhâ' èsarèpo lambâ'. Tor kadhâng pan èsarèpo apoyya ta' odhi', abu tomangnga ngarbus ka mowana kabbhi. Zaman kona, jhâghungnga nangghing ghilis, padina nangghing toto, aèngnga nangghing angko' lambâ'. Bhender? Aèng nangghing angko' lambâ', Bu', ta' mangkèn bâdâ dokter Sanyor. Mangkèn bâdâ Ustad Sibel, lambâ' nangghing angko' lambâ' nèka. Kèng torè perhatikan, hadirin. Sanaos lambâ' kalakowan ka'dinto bânnya', orèng lambâ' bâktona barokah. Meskipun sibuk lako bânnya', silaturrahim entar dâ' ka majhâdhi', entar dâ' ka tarètan, acabis dâ' ka ghuru, lambâ' nèka bisa. Mangkèn adâ' kalakowan. Tengghâng ta' osa nabu' mangkèn, karna ampon bâdâ bherrâs. Mangkèn apoy ta' osa nyarè kaju, karna langsung bisa ngodhi' LPG. Mangkèn abâ-kombâ ta' osa ka songay, karna è roma aèng bâdâ, jeddhing bâdâ, bahkan mesin cuci andi' tongèdhâng. Mon lambâ' mesin cuci dimma, Ka', jhâ' adâ' pa-apa lambâ'. Jhâ' lambâ' sè andi' odol karo kèng rèng ghi-soghina, jhâ' mon sè malarat ngèbâ areng ro ètètè, pas èoso dâ' iyâ. Bhender. Sabun lambâ' nèka sabun kocèng, ghulâ ghi' enga'. Èbâddhâi uwing, napa? Èbâddhâi bunter, ro. Yâ la nèka untuk bâ-kombâna kalambhi sabun kocèng jiyâ. Untuk kolè' sabun kocèng, marè mandi ollè 3 jam pagghun lècèn kolè', ro, Ka'. Èngghi, kan? Jhâ' lambâ' ghi' mellas ghulâ bân sampèyan. Bâ-kombâ nangghing ka songay lambâ'. Mandi. Jhâ' lambâ' è por-dâpor rèya, taon 90. Jhâ' makè jeddhing ta' andi', Ka'. Ta' mangkèn bâdâ jeddhing. Mangkana lambâ' mon ghi' lagghu kan trep-teppan yâ dâ' roma rè biru. Bânnè ècèt èkemmè'è mon malem. Èngghi, Ka'? Padâ bân Bhângkalan, Ka'. Jhâ' lambâ' nèka kapan malem pan tèdungnga rèng lakè' nèka asadhiyâ ghendhi. Ghendhi dâri cellot, ro. Arapa? Dhâggi' malem kapan jhukemmè ta' ghin kabudhin roma. Pan jhukemmè, nèngkong jhâ' dâ' roma. Kan dâ' lampu lambâ'. Sè kanan negghu' gendhi, sè kacèr nyèngkap sarong. Pas adduwân koncong gendhi duwâ' dâ' iyâ. Jhâ' ro'-noro' kakè ta' tao. Ta' bâtanggi lambâ', Ka'. Sapora jhâ' mon zaman kona jhâ' makè WC tadâ', Ka'. Jhâ' mon kè' tabu' nèngkong ka talon rowa. Kapan nèngkong ècocok lalang dhi bâbâ. Oh, jârèya lambâ'. Sapora, mon mandi lambâ', ghu mandi è compo', ta' mangkèn orèng ta' kalowar mandi è roma. Jhâ' mon lambâ' mandi ka songay. Mon lambâ' mandi ka somor, bhender, Ka'? Mandi ka somor, rè, Bu. Amolè ghi' di attas rowa la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Ngalèng-ngalènga. Yâ, laèn. Terros entar ka somor. Coba ka somor, nèmbâ'â lo' bisa, jhâ' tanangnga sèttonga nekkem. Dâ' remma carana? Pas èpelkot jâ, Bu. Ditekku'. Èpelkot ka budi, alhamdulillah, di adâ' ta' peddhâng, di budi pas enga' tuyul dan ba'yul rowa. Lakèna kakè, Bi', lakèna kakè, rè. Ghi' mellassa lambâ', Ka', ghi' mellassa, ta' ènggi? Ghi' mellassa. Alhamdulillah, mangkèn la, mangkèn la dhâng-sabhârâng, la mewah kabbhi mangkèn. Mangkèn jeddhing bâdâ è dâlem roma, WC andi' tong-ngèdhâng, mala mangkèn bânnè WC nèngkong, WC toju' la obâ mangkèn. Kèng mon bâgiyân po-seppona jâ makè WC toju' pagghun nèngkong. Nèngkong, tè, ta' metto mon toju' congkong. Torè, torè, bâli polè, bâli polè, ngajhi polè. Dhâddhi zaman lambâ' ka'dinto, Kalakowan malarat, orèng nyèksa mè' bâkto nèka mè' barokah, hadirin. Saarè nèka mè' ollè rèng-sabhârâng lambâ' nèka. Ollè entar ka romana majhâdhi, ollè acabis ka dâlemma kèyaè, ollè ngalèlèng ka ghâ-tatangghâ. Mangkèn adâ' kalakowan, mè' adâ' lè-ollèna ghulâ bân sampèyan mangkèn. Padahal padâ 12 jam, èpaghemmet bi' arè mangkèn. Bi' WhatsApp, rè. Hah? Iyâ, Ka'. Ghulâ ta' pas èteggor binè' kènè'an nèko, Bu. Jhâ' mon kalambhiyân nga' rèya ustad. Polana kènè' nyengghu kancana engko' ngarabina kana. Èco-koco, ghellâ' bi' kerosin èco-koco ghulâ polana kènè'. Mon palekkèk bânnè bi' tolangnga jhârân rowa. Tolangnga napa sè nè'-kènè' rowa? Gherrâng. Makè nè'-kènè' mon nyellet. La langkong kerosin. Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao. Makè rajâ mon ta' maso'. Bâ' palekkèk maksodda, Bu. Nih. Yo. Torè, tèngalè ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon. Dhâddhi lambâ' ka'dinto kalakowan malarat nyèksa, hadirin. Mè' pas rèng-sabhârâng lambâ' nèka orèng. Mè' pas bisa rèng-sabhârâng, mangkèn adâ' kalakowan, mè' pas bâkto saarè tadâ', sakejjhâ' la ètemmo dhuhur, sakejjhâ' la ètemmo asar, sakejjhâ' la ètemmo bâkto. Jhâ' samènggu nèka mangkèn cè' lekkessa, hadirin. Èngghi napa èngghi? Lah, ternyata dhân kaulâ toman mangghi keterangan sanèka. Dalam kitab Abi Jamrah, ada salah satu hadis, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi hari kiamat, "hatta yataqarubaz zaman," sampai zaman ka'dinto berdekatan, zaman ka'dinto dempet, hadirin. Jhâ' bâri' mènggu mangkèn la mènggu polè, bâri' Jum'at mangkèn la Jum'at polè. Ka'dinto tandhâna bâkto ècabut barokana pagghun 12 jam, samènggu pagghun pèttong arè. Ma' lekkas barokana bâkto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècabut. Apa-napa? Karna zaman ka'dinto mangkèn èghiring, èpasemma' dâ' ka bâkto sè èjhânjhiyaghi Allah, èngghi ka'dinto sè anyama mon ma' ambu kiamat ta' bisa, ka' ghulâ bân sampèyan, ta' bisa. Jhâ' kiamat ka'dinto bhârâng pastè. Kèng coma bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat tidak akan terjadi selama di por-dâpor, selama di lu'-ghulu' masih banyak orang yang mengagungkan kalimat Allah, menyebut nama Allah, pendidikan ghi' bâdâ, adzikir ghi' bânnya', sholawatan ghi' pagghun. Mon Allah pagghun kalowar dâri lèsanna manossa, kiamat ka'dinto èpanyorot polè sareng ajunan Allah Subhanahu. Mangkana ulama macam-macam carana dakwah nèka. Dan kaulâ sering ngabâlâ setiap acara pangajiân. Madhurâ nèka 20 taon yang lalu, ka'dinto som-osomma orkes, Bu. Bhender, Ka'? Ta' Bhângkalan, ta' Sampang, ta' Mekkasân, ta' Sumenep, rata-rata orkes. Bahkan rèng Madhurâ nèka lambâ', mon ta' nangghâ orkes, ta' èkoca'è rajâ acarana. Makè Bhângkalan padâ. Akhèrra polana orkes ka'dinto sajân bânnya', kèyaè apidato, "Jhâ' nangghâ orkes, orkes haram." Alhamdulillah, sajân rammè sè nangghâ orkes. Bhender, kan? Jân rammè orkes sajân bânnya', hadirin. Abbhu, jhâ' mon orkes bânnè karo sè ngodâ. Jhâ' makè sè towa entar, Ka'. Bâro entar, kompoyya èghândhung, pas ngoca' è budhâ, "Eh, adâ' kobâbâ'ân. Eh, budhâ lo ngatèla. Pora la." Bukan èngghi. Èngghi, kan? Lagu ka bârâ' ka tèmor, orkes è man-kemman. Akhèrra ulama dâ' remma rèya. Èpidatoin sajân rammè orkes. Akhèrra ulama, dakwah itu memang tidak harus dengan pidato kabbhi. Bânnya' carana dakwah, sè penting bisa ngobâ. Akhèrra ulama mengadakan musik tandingan, hadirin. Akhèrra ulama, bah, mengadakan nasyid, mengadakan habsyian, abâdâ'aghi sholawatan diiringi kalabân musik. Mulai dari Bhângkalan sampai kotanya dinobatkan menjadi kota zikir dan sholawat, memasyarakatkan sholawat, mensholawatkan masyarakat. Diprakarsai Raden Kiai Haji Fakhril Assekhol, akhirnya cè' asholawatan tapè bâdâ musikka. Lah, masyarakat kapan sholawat amusik sakalè, wah, bâk molaè rèpè ka orkes, bâk molaè nangghâ musik sè hadra nèka. Èajhâk sholawatan. Allah, Allah, ma lana maulan siwallah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Terros ka tèmor, Sampang, Mekkasân, Sumenep, akhèrra, bah, hadra'an ngangghuy musik, nasyid ngangghuy musik, habsyian ngangghuy musik. Allah, Allahu, Allah, Allahu, Rabbi faj'alna minal akhyar. È bâbâ ngantok polana ca' Arab, èobâ bhâsa Indonesia lagu.